Элӗк районӗнчи Ҫирӗккассинче ҫывӑхри ҫӑлкуҫа тирпейлесе сӑваплатнӑ. Чи кӑсӑкли ҫакна тӑхӑрӑнватӑ ҫулти Раиса Михайлова ӗҫ ветеранӗ пуҫарнипе тунӑ. Ял халӑхӗ нимелле мӗнле тӑрӑшни пирки Диана Иванова кӑсӑкланчӗ. Раиса Андреевна каласа панӑ тӑрӑх, ҫак ҫӑлкуҫа вӑл мӗн ачаран астӑвать. Сукмакпа иртсе пыракан кашни ҫын сивӗ шывпа ӑшне кантарнӑ, ҫӳлти хӑватсене тав тунӑ. Халӗ мӗнле-ши тесе шухӑшласа илнӗ вӑл пӗррехинче. Ял ҫыннисенчен ыйткаланӑ, ҫапах та никам та татӑклӑ хуравлайман. Раиса Андреевна вара Ураскилт чиркӗвӗнчи Александр атте патне ҫитнӗ. Машинпа килтӗмӗр те кунта источник ҫинче пӗтӗм тимӗр, тӑмӑр пӑрахса тултарнӑ, питӗрсе лартнӑ. Господи, ман чӗре темле пулсах кар. Ку источник капла выртма кирлӗ мар. Вот ҫантан ку священник вара ман ачана совет пачӗ. Ҫапла-ҫапла тумалла, ҫапла-ҫапла тумалла. Ҫирӗккассисем ӗҫе кӑҫал ҫу уйӑхӗ вӗҫӗнче пикеннӗ. Кам мӗнпе пултарнӑ пулӑшнӑ. Пӗрисем укҫа-тенкӗпе, теприсем ӗҫ хатӗрӗсемпе, вӑй хуракансем те тупӑннӑ. Тавралӑха йӗркене кӗртнӗ хыҫҫӑн ҫӑлкуҫа Александр атте сӑвапланӑ. Халӗ кунта ҫывӑхри ялсенчен кӑна мар, ытти районсенчен те шыв ӑсма килеҫҫӗ, чӳхенсе тухаҫҫӗ. Камӑн пилӗк ыратнисем иртсе кайнӑ тесе уже ҫавӑн пек калаҫҫӗ уже. Чӗркуҫҫисем ыратнисем иртсе каяҫҫӗ те шыва кӗреҫҫӗ те унта. Ҫавӑн пек лечебный сиплӗ шыв пирӗн ҫавӑн пек лайӑх пулчӗ. Ял халӑхне тав тӑвас килет ҫавӑншӑн. Эпир хамӑрта юнашар ялашӑн та Етӗрне районне Лапракассине кайса кӗрсе пурӑнса халь ялта пур-и тата лайӑхрах. Мӗнле пушӑ вӑхӑт пулать шашка килсе кӗретпӗр, хамӑрта кӗретпӗр. Ачасем та кӗреҫ, веҫех кӑмӑллӑ. Ҫӑлкуҫӗ пурри лайӑхах вӑл пирӗн патра анчах мар вӑл, ҫынсем патӗнче те пултӑр. Раиса Андреевна та ырӑ ӗҫе хӑйӗн тӳпине хывнӑ. Пенсирен пухӑннӑ 90 пин тенкӗпе вӑл ҫӑлкуҫ валли ҫавра тӑрӑ туяннӑ. Ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑшӑн ӗҫ ветеранӗ ҫав тери хӗпӗртет. Тем хушӑра туса хучӗҫ Серкасси халӑхӗ. Тӗлӗнмелле. Халӑх вӑл мӗнле тӗлӗнсе каймалла туса лартрӗҫ ҫапла пулса тӑчӗ хӗпӗртерӗм. Ял ҫыннисем ҫӑлкуҫ тавра тирпей-илем кӗртессипе малалла ӗҫлеҫҫӗ, йывӑҫсем лартаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Ҫирӗккассисем пӗрлехи вӑйпа инҫе мар вырнаҫнӑ пӗвене тасатас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.